Belaino kok kotor kaisa phaikha, nukhung khungjao no khoroknwi chakiri rwjakha. Aboswk simi ya, Pechaso block bai khopjak mini Anganwadi center khlaijakna tongmani, phiyaba kubuni kamio twi rohorjakha, aboni haino kok kaisa phaikha. Patimung saimankha Pechaso block bai khopjak Masmara sector ni Busrai Para amchaio Pechaso block ni CDPO habanokni dagimung bai Anganwadi center tangjakna tongmani, phiyaba a Anganwadi center bongni kamio tangjakyawi kubuni tei kwrwngsa kami bagano tangwi rijakha. Aboswk simi ya, nukhung khungjao no khoroknwi no a center no sebuk rwmani bo haino kok kasai phaikha. Patimungno rwgwi Busrai kamini khapora gwnang twi sikili belai kheno rijakmani phunukha. Koktwma thumwi rwngsa phainai. Nini puila nini mung sini mung ma sara di. Ani mung khe Moti Rongriang, bo bini khe Losmi Rongriang. Bini mung khe Losmi Rongriang ne? Hinkhe ta nongni Bidhan Sabha khe ma klai? Bidhan Sabha khe Papia Sora. Papia Sora. Khe block le khe? Pechatol. Khe ta nong ro tini je bo camera biskang phaima ma le khe ma somisa twi phaimi? Chwng camera biskango phaimo khe, hinkhe media rokno chwng khakchangmo yaphaio. Hinkhe chini parao Anganwadi hiye phaimo no, phaimo no te jagao lahing yakmi. Hinkhe pan bagano. Hinkhe chwng rok Hinkhe aro pan bagani nukhung hao se dui kenwi kenwi chakri lao. Hinkhe Muyori Riyang bai Sornoboti Riyang. Sornoboti Riyang le bung le majat ma pod o tong? Bung khe sungnaima. Sungnaima. Hinkhe Muyori Riyang khe? Bung khe master. Bung khe master. Hinkhe borok le khe achaimo de? Achaimo no borok khe. Oh, nukhung hani? Nukhung ha poribar. Borok khe tabo, borok tabo sung tongmi himo mo le buktwi jaga o klai, Pusorai de klai, pan bagano de klai? Pan bagan se klaio ajang le. Pan bagano klaio. Hinkhe ajang na ole khrup su kabi, koi poribar kabi borok? Pan bagano de? Pan bagano le khe Pusorai ni borok tongmo ma? Pusorai ni borok tongmo ma le, amle nuknwi nuktham. Nuknwi nuktham. Hinkhe ajana le satro pho kwrwi hinkhe? Satro pho kwrwi hinkhe jana chingkhak se satro pho bango, hinkhe para pho jang chingkhak sato o ajana slai le. Hinkhe ta nok pho ajana tangmo mano nok pho objection khe tongha kau. Khe nuk le tang de tang ha? Nuk pho tang ya kho, nuk le tang ya kho. Nuk le tang ya kho ne? Sung twi ha, na kisori rok sung pai tongo, nuk maha le tang ya kho. Nang khe abo school khe nok khe jana mai mchumi? School khe jana chingkhak mai chung khe Pusorai para bo chini para se Pusorai para hinkhe Pusorai para ni school se phaio hinkhe ro chini para o no khenai nang tongo. Hinkhe ta o je abo borok aro worker khe helper khe tongmo le borok le sortikari Pusorai para ni borok de klai se? Klai singya borok le. Klai singya? Hinkhe norok khe purbeni ro Pusorai para ni borok wngha? Chwng khe ro purbeni Pusorai para ni borok chwng khe. Hinkhe aro borok no je ta o niyok khemo, borok no interview lai, borok no sung riya, pore riya khe tma le no le siruk ya de? Siruk o chwng pho rimo no, rimo le ang pho no riha. Rimo no ang riha hinkhe ri pho borok se ajang koi borok khe nukhung ha, aro borok lalai ha si ye koi si ye lam no ha. Bo chwng pho no rimo no ro chini para ni pho kenwi rimo no. Ri pho ro chini para khe mai yang thang ha, aro borok la hoi ha na koi. Tar mane borok khe mkhunui ha? Borok khe mkhunui worker keha helper keha la ha? Hinkhe Anganwadi center phono ajana pan bagano khe ha? Hayung phainai bai phainai borok khe. Hinkhe borok le ro asol ro para ni borok ro achaiye ro poreye ro toye ro porenai borok le maya? Ehe, borok le ro ni borok ya, borok khe hayung phaimi. Oh, hayung phaimi borok khe. Hinkhe borok le tao khe voter list, hinkhe family ROR rok le kade kaha ration card rok o? Abo rok pho kaya khona, abo rok pho aro pho koi ta oro le online de pho bo de ma rok le koi khela phi mai ma ba, duplicate rok pho khela mai ma ba, bo khe kheye borok chakri khela ha na koi. Hinkhe nok khe tao ajana ni school no jana twi binai nai o? Ajana chini school, chini bo chini para ni mung o se phaio, hinkhe chwng khe chini para o twi binai nang tongo. Khe jana ni je ro achaiye ro toye ro lekha poriye tini 11, 12 pore tongnai borok khe bo maya wngha? Maya wngha, ro chini para pho lekha kwmai pho tongo, pora suna kwmai pho tongo, hinkhe ro chini para khe maya wng thang ha, jang borok lai ha. Khe ta nong bak le kwma chung tong? Abo school no borok no de rimchu na ki jana de twi bimchu? Chwng khe school no jana twi biye borok no ni keha la pho chini para o ro ni keha su lanai nango na koi. Khe khe borok la pho kokroi. Hinkhe school pho jana chini Pusorai para o no wngnai nango. Khakchang ha kokroi. জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। থাকে বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন, স্বর্ণকমল। স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের উইন্টার ফেস্টিভ্যাল 20 থেকে 31শে ডিসেম্বর হতে চলেছে biggest solitaire diamond show, যেখানে থাকবে নর্থ ইস্টের biggest single stone and multi stone large diamond showcase। পাবেন সোনার গয়নার মজুরিতে 20% অফ আর হীরের গয়নার মজুরিতে 100% অফ। তাছাড়াও প্রত্যেকটি কেনাকাটায় অ্যাশিওর্ড গিফটস। অফারের দিনগুলোতে প্রতিদিন শোরুম খোলা থাকবে। আজই আসুন আমাদের আগরতলার শোরুম হরিগঙ্গা বসাক রোড নিয়ার কামান চৌমুহনী এবং উদয়পুর showroom central road opposite Chowk বাজার। নমস্কার, আমি মিডিয়ারে ধন্যবাদ দিই। আমরা এখানে অঙ্গনাবাদী ছিল, এটা আমরা পুসরাই পাড়ার অঙ্গনাবাদী, অন্য কাজে হয়ে গেছে ও পান বাগান এখানে। এই পরিবারে দুইজন এখানে চাকরি পায়। আমি কোনো এভাবে দেখিনি। স্কুলও তার এখানে। তো আপনাদের এখানে হইছে না? না, আমরা এখানে হইছে না। আমরা এখানে এইবার কথা ছিল, তে হইছে না। তো মাস্টার নাম হইলো ময়ূরী রিয়াং আর স্বর্ণবতী রিয়াং। আচ্ছা, তো আপনাদের এখানে হওয়ার কথা ছিল, এটা অন্যখানে গেছে গা? ওই। তোমরা কোন ব্লকের অধীনে পড়ো? পেচাতর। পশুরাইপাড়া। হ্যাঁ। আর বিধানসভা? পাপিয়াছড়া। আচ্ছা, আচ্ছা। এখানে কত পরিবার মানুষ আছে? 22, 22-23 পরিবার। আচ্ছা, এখন আপনারা কি চাইতেছেন, কি ডিমান্ড সরকারের কাছে? সরকারের এটা জানাতে হইব। আজ আপনারা এখানে যে হইছে না, এটা পুনরায় হওয়ার লেগা। কি নাম? আমার মতিরং রিয়াং, লক্ষ্মীরং রিয়াং। আমরা এই গ্রামেতে 12 আছে, 12 পাস করাও আছে, আর 11 পাস করাও আছে এখানে। যে শিক্ষিত ছাত্রছাত্রী আছে এখানে। এখানে ইন্টারভিউ আগে দিছে, আমি একবার ইন্টারভিউ দিছে, আমরা ওই স্বর্ণবতী তার লগে দিছে। এখানেও একটা চাকরি লাগবো, এখানে একটা, তারা একটা হলে ভালো তো হয়। আমরা এখানে ইন্টারভিউ দিয়েও পাইছি না। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই।